АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхур ду ша хьуна мел делла долчу хӀуманах. Стенга хьажийра ахь, хӀун дира ахь, жималлех, бӀаьрсах, Ӏилмах, даьхнех, когах, куьйгах, лерсах. Массо а хӀуманах Дала хьоьгара жоп доьхур долуш ду хьуна. Дала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхечанхьа ма-аллара: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву шуна, шу хӀора Ӏу шен Ӏуналлех жоп доьхур долуш ву хьуна. Аьлчи, хьоьга жоп доьхур ду хьан доьзалх. Ахь хьайн доьзал нийса Ӏамийрий? Дин довзийтирий ахь царна? Таханлерчу дийнахь дас-нанас зӀе дӀалой, шайн бер дӀахоьцу. Хьашт мел доцу хӀуманашка уьш чу хьоьжуьйту, цу кепара шайн бераш талхадо цара. Шайн дин ца Ӏамадар совнах шайн мотт а бицбо. Цу кепара шайн ненан мотт хууш ца хуьлу таханлерчу дийнахь долу бераш. Цхьа ах хилла бен, оьрсийн мотт юкъа а бетташ, кхидолу меттанаш юкъа а бетташ, нохчий болчера а дӀабовлуш бу уьш, бусалбанара дин дицдалар совнах. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цу дас-нанас цу Дала шайна делла долу ниӀмат, и бер цуьнан дола деш ца хилар. Цуьнгара доьхун долу жоп а, цунна кечам беш ца хилар гойту цо. Цундела хӀора дас-нанас шена велла волу доьзалхо иза ниӀмат дуй хиъна, Дала бохучу кепара и кхиадойла. Ма лойла цара цаьрга зӀенаш дӀа. Бен-башхо йоцуш уьш чу ма хьоьжуьйтийла, уьш дӀатуьйр бара аьлла, уьш боьлхучуьра совцур бара аьлла. Ма марзде и бераш цу тӀе, ма талхаде уьш. АллахӀ Дала жоп доьхур долуш ду шуьга царах.